Porque mira contra la mata. Mira, Orlando, es una que está fuego bien. Entre la mata, a ver cómo se ve. El viento. Hay la planta de gallo. Hay la planta de gallo. La planta de gallo. Explotó todo. Esa fue la planta de gas. Miren cómo alumbró esto, tú lo agarras.